Lockdown manungdasu nupi angangda ot naibagi thabak ase mayeng tabadi lairadana nongmagi adumak hengalagli. Khungangi machin manau ani khak petrol pump amada petrol hapa chatpa matamda sakhangdaba mioi tare changduna nupi adugi mabungbu ahanbada phubiraga kuha amada inthakhrabagi matung nupi aduda sakhangdaba mioi tare changduna ijat mangan bikre hairi. Police na thogdo da chenariba mara lairaba mioi tare ti manungda mioi mangadi phaba ngamkhre aduga walhoriba mioi ani dusu phanabagi damak thiba humbagi thabak kanna sathari hairi. Hairiba tamthiraba thogdo asi Madhya Pradesh ki Pradhar gi Bitul haina khangnaba mafam adugi area amada haukiba yumsa kaisa numitta thokibani hairi. Source ki matungina nupi ama mahak ki hek pokminaba mabunga petrol pump amada petrol hapa lakpa matamda nupi adubu nupa tare changduna ijat mangan bikibani hairi. Pausi ki matungina mara lairaba sing aduga nupi adugi mabunga khut thoknaduna khanarabagi matung accused sing aduna mabung adubu kuha amagi manungda intharabagi matung hairiba tamthiraba thabak asi sathakibani hairi. Victim oihorobi nupi aduna thaudo adugi matangda police ta case ama file tawrabagi matung nupi ado medical examination tawbuga loinana thaudo adugi matangda investigation chathaba hokibani hairi. Thaudo adugi amata ngairaba eyewitness mabungna phongdorakibada makhoi ani petrol pump da numidang pung nipan taba matamda petrol hapurga halakpada lambi da makhoi gi gari gi headlight ado yakhidabadagi semduna leiba matamda makhoi gi maningda bike ani da nupa taret khak lakhi aduga nupa ahumna mahaku athibo haina seiraba matungda khanaraga mahaku kuha amagi manungda intharabagi matung machal nupi bu makhoi taret changduna pharaga pukhibani hairi. Mahakna kohadugi manungdagi kakhatuna thoraklabagi matungda mayumda call tawraba matung mayamba madi machanupi ama mahakki manakta laklabagi matung makhoi ahum changduna machanupi bu thiba matamda thaudo da chenaba mara leraba lokesh ko misak ado phaba ngamkhibani amadi mahakki aadhar card ado lawki. Madugi matung police ta call hek tawbu matamda mara leraba lokesh makhoi gi makhuttagi nanthokduna chenkhibani hairi. Report ki matungina police na thogdo do de chenariba mara lerba mioi taret ki manungda makhoi mangadi phaba ngamkhre aduga lemhoriba ani adusu phana bagi damak thibu humbagi thabak kana sathari hairi. Aduga topa pawamana quarantine tawriba railway worker ama thauri anduna sijakhre. Quarantine tawduna tamthiraba laina laisat asigi test ki report ngairiba railways ki employee ama Uttar Pradesh ki Firozabad district ta thauri anduna mathanta sijakhre haina sagon sen numita official singna phongdokre. Official sing adugi matungina masagi sahi yangkhai mapal suraba Om Prakash Kauba railway employee adu yumsa kaisa numita mathanta sijakhibani amasung mahakki test ki report na numitugi nungdang wairam athengbada laki maduda mahak laina laisat asigi negative oiramki laikhidraba mioi asina suicide note amasu thamlamki. Om Prakash asi quarantine facility ama ontholaba Tundala da leba private hospital amada thauri anduna siramba thengnaki. Mahak Chhattisgarh gi Raipur dagi amasung Tundala da leiba Carriers and Wagon Department da posting taba grade 4 gi employee amani. District Administration gi matungina Tundala da leiba Carriers and Wagon Department gi Senior Section Engineer ama tamthirba laina laichet ki positive oirambadagi Om Prakash amasung railway gi atai employee taret quarantine tawki. Firozabad District Magistrate Chandra Vijay Singhana phongdokhibada victim aduna thamlamliba suicide note aduda motive amata palamdabana mahakna sijakhibagi maram sengna khangba ngamdri. Mahakki machanupa ahal Hemanta da address tawba suicide note aduda Om Prakashna machanupa aduda imung yengchinaba haibaga loinana mahakki government accommodation da leiba mahakki phamung makhada thamliba senpham lupa lising humphutaret amasung mahakki khongrao gi furikhau da yauriba lupa lising mari lokthoknabasu hairamki. Amromda Om Prakash na numit ini gi mamangda mabuk nai haina complain tawbuga loinana madugi hidak demand tawramba lai haina railway gi official amana phongdorakre. Aroi bada Paubila news leader gi video bi yengbiri bu khuding pu thagachari.